bavukanyi umuryango w'abimana wewe mwese bakunzi ba Radio Maria Burundi imusanga amahoro ya Kristo yazutse ari muzima kaze dusangire kano kanya keza ukumviriza no kuzirikana ijambo ry'Imana dusanga mu bisomwa byo kuri wa gatanu w'indwi gira gatanu mu gihe ca Pasika mu gisoma cya mbere tuzakumva ingingo kivukanyi zafatiwe n'abatumwa n'abakurambere muri ya nama nkuru y'i Yerusalemu iraba umuryango w'abakristo kuvyerekeye ingendo zibereye wa Kristo. Mu nkuru nziza naho Yesu ashikiriza biwe ibyirizwa hangiro kandi ngombwa urukundo rutegerezwa kuba hagati yabo. Ngaha aho dusanga ivyo bisomo igisoma cya mbere tugisanga mu gitabo cy'ibikorwa by'abatumwa igabane cya 15 kuva ku karongo ka 22 kugera ku ka 31. Turaza kuzirikana izaburi ya 57. Inkuru nziza nayo ni inkuru nziza ya Yesu Kristo kuko yashyikirijwe na Yohana Mweranda mu kigabane cya 15 kuva ku karongo ka 12 kugera ku ka 17. Kaze twumvirize ry'umukama yagira biwe. Ivyo dusoma mu gitabo c'ibikorwa vy'abatumwa muri irya misi abatumwa abakurambere hamwe na ekleziya yose baje ingingo kugira ngo batore bamwe muri bo babarungike i Antiokiya bajane na Paulo na Baranaba. Abatowe ni Yuda bahora bita Barasaba be na Sirasi abantu b'icubahiro babarungikana ibaruwa rivuga riti abatumwa n'abakurambere ari bene wanyu turatasha bene wacu bo mu mahanga bari i Antiokiya muri Siriya no muri Silisiya. Twarumvise ko hari bamwe baje bavino baza tutabarungitse bakaza kubatera ubwoba babavyimbye umutima. Twaragiye inama imwe turatora abantu bakurungikana n'abo bakunzi bacu Paulo na Baranaba. Abo bantu bahevye amagara yabo bakigura umukama wacu Yesu Kristo. None rero tubarungikiye Yuda na Sirasi ngo babashikirize ivyo tubandikiye. Mutima mutagatifu na twebwe ntitwashatse kubaremeka ivyo mutoshobora kiretse ibintu vy'intashinguka. Ntimurye inyama zatuwe ibigirwamana, mureke ikiremve n'inyama zaniguwe, ntimukore ibitera soni, nimwirinde ivyo muzoba mugize neza ku Mana. Bamaze gusezerana abatowe bamanuka i Antiokiya barakoranya ishengero barishikiriza rya baruwa bararisoma ritako rirabanezereza kandi rirabahuza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nzokuyaga mu mashinga mukama. Nzokuyaga mu mashinga mukama. Mana yanje umutima wanje witeguriye kukuririmbira. Nza kukuririmbira, nza kugucurarangira. Haguruka buhizi bwanje, haguruka nanga fise, haguruka murya wanje ntange n'ubuca. Nzokuyaga mu mashinga mukama. Nzokuyaga mu mashinga, nzokuyaga mu makungu. Urukundo rwawe nakayazwe mwijuru, ukuri kwawe nirurangiranwa mwijuru. Mana nzima, haguruka uhagarare mwijuru, maze ubunenazwa bwawe buganze kw'isi. Nzokuyaga mu mashinga mukama. Ibyo dusoma mu nkuru nziza ya Yesu Kristo kuko yashikirijwe na Yohana Mweranda. Muri cyo bindi Yesu yabwiye abigishwa biwe ati ngiri bwirizwa ryanje nimukundane nkuko nabakunze. Nawe ushobora kurusha urukundo wiguze abagenzi biwe. Muzoba abagenzi banje mukoze ico mbategetse. Sindi bisa basuku kuko umusuku atamenye ico shebuja akora. Nabisa abagenzi banje kuko ibyo nabwiwe na data byose nabibamenyesheje. Simwe mwantoye yamara nizo nabatoye nabashinze kugenda ngo mwami cyamwa kandi cyamwa gihoraho kugira ngo data bahe cy'umuzomusaba cyose izina ryanje. Ico mbategetse ngo mwokundana. Iri ni ijambo ry'Imana.
bavukanyi bakundwa b'Imana, basokuru bacu bati ibigiye inama bigira Imana. Uwo mwibutsa uradufasha cyane gutahura ibyabaye mu gihe cy'ibibazo byadutse mu muryango w'abakristo ba mbere bifatiye ku bigirwa ndangakwemera, aho cyane cyane hari mu bice birimwo abavuye mu bapagani bakemera Kristo. Ibyo bibazo ntibyari byoroshye na gato, byasaba ubwitonzi bwinshi budasanzwe kugira ngo hatorwe umuti urama. Twibutse ko kuko twabyumvise muri iyi ndwi nyene, ibibazo byari bifatiye ku mugirwa wo kugenyerwa wari ngombwa ku Bayahudi, kuko bashimangira ko utagenyerewe atoshobora gutorana ubwami bw'ijuru. Uwo mugirwa wari umananye no gukurikiza itegeko rya Musa. Ibyo rero abakristo bamotse mu Bayahudi bagomba kubitsindikirira ku bakristo bamotse mu bapagani, ari naho hadutse muhazano hagati y'iyo migwi ibiri. Mbere n'abigisha ntibashoboye gutora umuturama muri ekleziya ya Antiokiya, aho Paulo na Barnaba bari mu butumwa bwo kwigisha inkuru nziza ya Kristo. Ubwitonzi bwaranze izo ntumwa n'abandi bafashanya bwatumye bafata ingingo yo gutura icyo kibazo abatumwa ba Yezu, ari naho nk'uko twavyumvise hahavuye hakorana ya nama rukokoma y'umuryango yabereye i Yerusalemu, irongowe n'umutumwa muserukizi Petero. Abatumwa n'abakurambere bamaze gusenga, Mutima Mweranda akabayobora mu ngingo. Bahavuye bafata ingingo ibereye itavuna, ingingo yuko atawosindikirirwa ku migirwa ya Kiyahudi mu kuba uwa Kristo, ariko baributsa ko hari ibintu by'intashinguka mu kwemera. Barabatomoreye ibyo bokwirinda bakamirira kure. Byari bisanzwe mu mico ya gipagani, kuko bari bahindutse baba ba Kristo. Aho rero bidutahure ko umukristo yahindutse atosubira inyuma ubunanguna nk'impozo mu byo yaheze. Izo ngingo abatumwa abakurambere n'ekleziya bafashe baremeshejwe na Mutima Mweranda, bazirungikanye intumwa zibanga bitoreye, ikimenyetso cy'uko muri ekleziya umuntu ataduka ngo yihe ubutumwa, ariko ko abuhabwa n'abarongozi ku bw'umuryango. Ubwo butumwa busaba ibanga n'ubukerebutsi, bugasaba kuba umukunzi wa Kristo w'umutwe wa ekleziya. Nicyo gituma abarongozi b'ekleziya batuma mu murima w'umukama abo Mutima Mweranda barangiye, bagatorwa atari uko ari beranda kurusha abandi, ariko ko batorerwa ubweranda iteka baterwa na Kristo we yitoreye abo yagize abatumwa, akabana nabo, akabigisha, akabasabira ku Mana se ari we dawe, kuko tubisanga mu kigabane cya 17 cy'inkuru nziza yanditswe na Yohani. Hanyuma akabaha ubwaburo muri Mutima Mweranda. Abo rero nibo yahaye rya tegeko, yabwiza hangiro ry'ubuzima n'ubutumwa, ati nimukundane nk'uko nabakunze. Abarigendeye nibo baba bagenzi biwe, atari abasuku, kuko abasuku atari abana bo mu nzu, ariko abagira abagenzi, abitsa ibanga ribarengeye mu ntege nke zabo, ariko bashobora kuzigama mu gihe bagumye bamushamikiye ko we muzabibu nyawo. Bavukanye iryo banga rirahambaye cyane, ari nacyo gituma abaritoranye ari ngombwa ko twama twitwararika kubasabira ngo umukama barinda kabi. Abo bishitse nabo bagahusha inzira, nabo baronke inkomezi za mutima zibatuma bigarura, kuko wagisha umurosi ubwome kandi si urujyanyi. Ni ngombwa kandi ko iryo banga rihambaye rirangurwa mu rukundo ntangere, abakomeye bakazamura b'intege nke, kugwa kumwe nikube intandaro yo gusamburana, kuko bitose kaza ekleziya muryango. Abagendera ibanga bakarangwa n'urukundo ruzira ubwiyorobetsi, nibo baheza bakama ivyamwa byiza
kandi birohoraho, gutyo icyo basabye Imana cyose ku izina rya Kristo bakakironka. Ese umutima mweranda, umurwanizi n'umuhoza, yoturonse inkomezi ziwe, tukaba twese abanyarukundo ruzima, tukabasha gushingira intahe Kristo n'ubuzima bugororotse. Bikira Mariya mugabekazi wa Rozari, dutwikirize umutamana wawe w'umuvyeyi. Amen.